Hello, kei ka min Nuami hi. U Cin Bawi i album thak ahi Itna album sungah Hong Maisak In cih la na sa thei ing. Ina hih la U Cin Bawi in a ong khak cil ina kei Hawaii ah missions training ka om laitak hi ina, a lamal ka sim a kipan ina tampi tak tha ngah khin. In, tua bek tham lo ina a la tanzin mate a melody te ka zak ciang ina hoih sa mahmah ing maw. In tua khit ciang ina Melbourne ah, Australia ka pai lai ina U Cin Bawi i a inn ah studio man nei ina tua tengah khum thei. In tua ka khum laitak ina zong siang gen leng ka lungkim taktak lo, bang hang cih leh ka aw pen bei ina, worship, gospel paina teng tawh i cia ka aw bei. Ahi zong ina hih a la ngiat mate a lamal le a la kaih ci ding maw, tua a tanzinte ngiat pen ina kei ngiat tha tampi tak ong guan ahi lam maw, ong gen nuam ing. Hih la sungah ken tha ka ngah deuh na mun ahih leh a piang thei ding mate ka up loh ka lungsim tawng nong damsak hi ci maw. Ina i nuntakna sungah haksatna tuamtuam mate kituak ina tua i tuakna tungtawn ina lungsim tamzan tak ina i om hun, i thanem mahmah hun zong om thei mate. Ina Jesu ina Lai Siangtho sungah kei i ka deih mahmah Lai Siangtho tang khat ahih leh, vangik pua a a gim mi khempeuh aw, ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi ci. In hih Lai Siangtho sung a le hih Hong Maisak In la lamalte pen kituak ka sak mahmahna tampi tak om ina, bang phawk thak ka hiam cih leh, Jesu ina eite pen i hoih khit ciang mate, i thahat khit ciang ina ong pai pan un na ci lo ina, Jesu ina i thanem penpen laitak, kilawm i kisak loh penpen laitak mate, kitamzan i kisak penpen laitak ina eite ama kiangah a zuan ding ina eite hong zawn hi. In tua ahih man ina khat veivei ciang ina ei nuntakna i et ciang ina, aw, piang thei nawn kei inteh, ka innkuan kitamzan lua ta mate, ka lungtang thanem lua ta mate, ka lungtang kitamzan lua ta, bangmah kei a ding ina ka mailamah na hoih cih peuhmah om nawn kenteh ci ina a lungkia a diakdiak ina khangno sungah ahi zong ina tampi tak om kha thei ding hi hang. Ahi zong ina tua hun tektek ina eite i biak Pasian ina ong pai in, ka kiangah ong pai in, ong zuan in, tawldamna ong pia nuam ing, ong ci, ong kamciam i Pasian hi. Ina a dang bang phawk thak kik ka hiam cih leh, Jesu ina eite pen na tamzanna tawh mate, vangik na puakna tawh ong pai in, ong sang ding hing cih ciang bekah na khawl lo ina, eite pen i nuntakna tua a tamzan dinmun pan ina a hoih zaw ina ong bawl nuam ing ci ina eite ong kamciam i Topa hi. Tua man ina koi mun koi munah i om zong ina, i kitapzan penna mun, i lungkiat penna dinmunah na om phial ahi zong ina, na omna mun pan ina Jesu khe pungah zuan le hang. Mate, Topa ina eite i hihna bang ina ong sang ina, i hihna bang bek ina ong sang hi lo ina, i nuntaknate a hoih zaw ina ong bawl pha nuam i Topa hi. Tua ahih man ina ka thungetna ahih leh Hong Maisak In la a ngai mimal kim khat ciat tungah Pasian kiang pan hong pai tawldamna bek tham lo ina, Hong Maisak In ci ina Topa tungah i kiko ma ina, i Pasian ina eite hong maisak khin a, mate, ama i itna tawh hong ngak den ahih lam mate a phawk thak ding ina Topa in thupha pia ngiat ta hen. Hello lawmte, a dam kim tek ina hong lamen ing. A masa ina biak Pasian min tawh na khut hong len masa ing. Nuam ing, thugenna le a teci panna tungtawn ina a thangah ding ina hong lamen ing. Ken zong a mai tangthu gente le a teci pannate hang ina tha ngah kik mahmah ing. Tuni tak ina ken kong gen nop thu tomno cik khat ina bang hiam cih leh, hih la bang hang ina phuak ka hiam cih leh, hih la a za a ngai mimal khat ciat tha hong pia nuam ka hih ciang ina, nong ngaihsak ding hong thum nuam ing ei. Hih la pen 2022, 2023 kikal ina ka na phuah la khat hi ina, tua hun laitak ina bang thu om hiam cih leh, 2022, 23 pen kei a ding ina a haksat mahmah hun maw, in bang hang ina haksa hiam cih leh, Covid zong a om hun, lockdown a om hun sung teng hi ina, i nuntakna sung pen koi tengah, koi munah pai ding cih pen i lunghiang mahmah hun laitak. Tua zawh ciangin ah Covid zong nei lailai in ah, kha khat kha nih sung bang zawm cip maw. In ah lung zong kia mahmah, stress mahmah, Tua zawh ciangin ah tua hun laitak diakdiak bang pen i lungsim sungah i puak i van gek tam mahmah maw. In ahi zongin ah Lai Siangtho i sim ciangin ah Topa Jesu in ah lungsim tamzante ka damsak hi, amau meimate ka tuamsak hi ci mate. Tua zawh ciangin ah lunggim in ah van gek pua in a gim mite khempeuh aw, kei kiangah hong pai un, tawldamna ka hong pia ding hi ci. In ah Lai Siangtho i sim ciangin ah Pasian in ah hong ompihna hong kilangsak kinken. Ama kiangah ama sungah i tawlngak ding hong deih kinken pen Topa ahi lam kimu thei maw. Tua teng khong ka muh khit ciang thathak lak kik in ah, tua zawh ciangin ah Topa Jesu i nuntakna, ama i nasepnate en leng, miphakte damsak ei, misite thosak ei mate, ama i miracle hihna pen a tuamtuam kimu to kinken in ah, bang hangin ah Topa in tua laitakin ah hih thei ahih leh i biak Pasian in ah tun zong hih thei lo ding ahi hiam cih pen ngaihsutna hong pia maw. Tua teng tawh kituak a kei zong tua laitakin ah a dam zo lo ding zah dawn a ki-upmawh phial khin hi mah ta se leng Topa kiangah hih la pen upna tawh la phuak ding ci in ah hih la pen upna tawh ka na phuah hi a. Ka phuah lai leh ka record ding uh ciang bang pen themci khat kisuang pen bang hang hiam cih leh a zenzen in ah Pasian in ah ei upmawh dan, ei muan dan in ah hong piangsak kei zenzen leh maizum ding cih pen kithei ahi zongin ah Pasian in ah thupha hong pia in ah upna tawh i kalsuan ciangin ah tun zong dam sinsenna hong pia maw. I biak Pasian in ah minthanna khempeuh ngah ta hen. A tawpna dingin ah Lai Siangtho tungtawn in ah tha kong piak nop khat om in ah tua in ah bang hiam cih leh Gamlak Vakna a lian 13, a lian 14na sung en leng bang kimu thei hiam cih leh Mosi in ah Pasian sawlna a ngahna tawh kituak in ah Israel mi nam sawm le nam nihte Kanaan gam en dingin ah a sawlna a paisakna hi kimu thei in ah tua munah ka thangah mahmahna bang om hiam cih leh tua a en ding spy a en dinga a sawlte 12te ni 40 khit ciang hong ciah kik uh in ah tuate in ah bang thu hong gen uh hiam cih leh hih Kanaan gam pen nak hoih lo mahmah hi. Khuaizu le bawngnawi a luanna gam taktak hi. A mite uh zong gol thei cihta gol thei in a city te uh zong pen kulhpi tawh kiciang in ah ki-um siset ahih manin ah ei lak zawh pak ding hi lo hi ci in ah tua Israel minam sawmte in ah hong gen hi. Tua a thugen uh tawh kizui in ah Egypt panin ah a paikhia Israel minam tampi takte in ah Mosi le Aaron hong ko bawl in ah tua bek tham lo in ah Pasian hong phunsan uh hi. Tua kawmkal ah Joshua le Caleb in ah bang thu hong gen uh hiam cih leh hihte pen gol mah uh hi, a mite zong gol mah uh hi, a innte uh zong, a city te uh zong kulh tawh kiciang in ah om mah uh hi. Ahi zongin ah Pasian in ah hong ompih peuh leh Pasian in ah hih teng pen vat maimang ding hi, upna tawh kalsuan ding ci hong gen ciangin ah Joshua le Caleb tungah Pasian lungkim in ahi zongin ah Israel nam a dang sawm, spy sawmte tungah Pasian pen hong heh mahmah in ah Pasian a phunsante tungtawn nangawn ah Pasian in ah pen tua mun panin ah dan hong pia hi. Ka gen nop thu in ah bang hiam cih leh tu laitak hih video hong mu kha teng na nuntakna sungah nang i hih zawh het loh ding na lungkiat mahmahna khong a om kha hiam mate. Ahi zongin ah kong thapiak nop in ah bang hiam cih leh Joshua le Caleb bangin ah a piang thei lo ding a bat hangin ah Topa in ah piangsak thei hi mate. Pasian in ah hih nuam peuh le sem nuam peuh le i mai-a haksatna khempeuh Joshua le Caleb i gendan mah bangin ah hong vat maisak mang thei ding ahih manin ah Topa muanna tawh a kalsuante tungah Topa lungkim hi cih pen tha kong piak nop hi hen la, hih la a za a ngai mimal khempeuh zong mate Topa in ah hong ompih hen la, na lungsim kitamte uh a damkikna, mailamah na kalsuan nadingte vuah Pasian upna ngiat tawh na kalsuanna la ahi ding zong ka thungetna le ka upna uh hi cih hih mun panin hong gen nuam ing ei. Topa thupha.